Bukai nyelai tang amat nyadi. Dibai karya kenyalang nyadung begulai enggau Caroline Kamba. Aku udah tinduk enggau 500 lebih iku indu. Cherita tu atai ari Jerry ukai nama amat. Diatu kita benung mendingka cherita dalam kain nyelai tang amat nyadi. Cherita tu mina ulih didinga orang besai aja. Anang ingat, like, komen enggau subscribe kami. Nadai bebayar au. Gaga diatu. Enggai muai masa agi, diatu kitai ngangauka Jerry becherita ke cherita iya. Terima meh. Aku udah tinduk enggau 500 lebih iku indu. Aku nemu kita mesti enda pechaya. Selamat bekelala semua. Nama aku Jerry. Tu ukai drama TV tang tu kisah aku. Aku mula bacho suba maya umur ku 19 taun maya zaman aku belajar ba kolej. Diatu umur ku udah 34 taun. Maya nya, aku belajar ngirup, parti, gila orang indu, laban nitihka kaban. Aku bisi kaban kangau aja nama iya J. Maya sem satu enggau dua, kami dua iya diau ba dalam asrama. Udah nya sem tiga, nyewa ba luar kolej. Nyadi J tu meh ngajar aku mayuh macham. Tiap ujung minggu ngagai pub. Setiap kali pub nge pub mesti ngemai orang indu. Bisi indu sama kolej, bisi mega indu luar ti udah kereja. Enti indu nya agi belajar baka aku, aku sigi mai sida iya pulai ngagai rumah aku. Tang enti indu nya udah kereja, sida meh mayar hotel. Agipun aku tu sigat, sapa enggai. Hei. Enti bangat enda alah tat ba jamban pun nyadi meh maya mampu mabuk. Maya nya memang zaman kegemilangan. Munyi ku orang, orang indu semua ka ka aku. Kadang sida iya ke melanja aku ngirup. Enti kita ka nemu dalam seminggu empat lima iku indu tinduk enggau aku. Aku kala mega tinduk enggau dua iku indu sekali. Seduai iya sekaban. Mayuh kali lah sebenarnya. Bagi ku, maya nya aku amat-amat ngelala dunia tu. Bisi sekali, aku enggau Jay nadai duit kena mayar rumah sewa. Tokey rumah madah ka datai rumah pegila ka nagih sewa rumah. Aku enggau Jay udah ambis unding. Udah nya Jay madah, Emba kedai aja iya nya ngambika Tuhan enda mayar sewa rumah. Aku madah, gila deh nya. Enti iya enggai deh, aku ke malu ah. Enda, aku yakin iya sigi enda nulak deh. Deh kan sigat. Semadi aku enda sigat, enti aku sigat enda aku jugau. Udah nya aku berunding ga naka amat ga utai dipadah Jay nya. Agipun toki rumah tu janda nadai laki. Nyadi Jay madah enti toki nya datai pegila iya ka aku settle. Nyadi pegila iya lebih kurang dalam pukul lima lemai toki nya datai. Kangau aja nama iya Madam Hu. Aku nervous sebenar nya. Nama-nama risiko aku iya nanggung. Tapi nang awak aku yakin iya agi lemah laban aku tu sigat. Mulut manis laban nya meh orang indu ka ke aku. Udah nya Madam Hu pun datai. Aku ngasuh iya tama. Madam Hu tu umur iya lebih kurang dalam 40 lebih taun lah umur iya maya nya. Aku ngasuh iya duduk. Aku meri iya beer. Iya madah iya enda ngirup. Aku madah ngan iya ngirup segelas aja meh. Udah nya aku muji iya bajik. Iya pun tuchum-tuchum malu. Aku alu muka randau sampai iya nyau teleba enggau aku. Udah nya, nyau mayuh beer ngirup iya. Alu muka baju aku laban madah diri angat sengaja aku sebenarnya. Aku nyau duduk semak sesemak. Udah nya aku murus-murus jari iya. Megai-megai buah iya. Iya pun malu-malu. Udah nya makin lama aku ngambi jari iya lalu engkah ba utai aku. Iya pun tekenyit. Ba nya besawo. Kamu mau? Iya enda bebunyi tang senyum-senyum. Udah nya apa agi, lalu bebuka meh. Nyadi la planning aku. Udah tembu semua, aku lalu madah. Tak payah suruh saya dengan J bayar rumah sewa kamu oh. Kamu sudah kaya mah. Nanti kalau lu mau, lu cari saya lagi. Iya pun setuju. Iya lalu meri aku 150 kena belanja. Mayuh 150 untuk student tau. Udah nya, tua je nadai agi mayar rumah sewa. Maya iya ka iya ngiga aku. Kami dua iya betemu ba hotel udah nya iya meri ku duit belanja agi. Tapi agi aja main enggau indu bukai. Laban aku mayuh teman kami mesra. Maya aku ka indu meruan bisi. Enti nanya pelajaran aku meh nya ok aja. Semua lulus tapi enda cemerlang lah. Udah abis belajar aku enggai pulai menua laban nyamai diau ba menua orang. Aku enggau J bela enggai pulai menua. Udah nya kami duai yang ngiga kerja. Gawa ba ofis swasta tang enda sama kompeni. Aku taja udah kerja tapi lifestyle aku sama aja selalu ngepub. Nyau balat agi laban udah kerja. Udah bisi duit kediri empu aku tu bangat ka ngirup nyawa aku tu. Tiap malam tukar ganti indu. Duit pun enda lama abis. Maya nya aku agi aja enggau indu enggau Madam Hu nya. Maya iya ka iya sigi ngiga aku. Iya tetap ga meri duit belanja mimit pama meh. Tang kami duai je enda diau ba rumah nya agi laban jauh ari indu ke gawa. Enam bulan aku gawa ba ofis. Udah nya aku kena buai kereja laban selalu datai laun kereja. Udah berapa kali kena warning. Aku nyau enda fokus kereja laban mikir ka enjoy aja. Dua bulan aku enda gawa. Aku udah ngiga kereja kin kia tapi nadai bulih. Rumah sewa, duit belanja, nasib bisi orang indu meri. Pinta aku ba siku-siku nyau nyadi mayuh aga. Ulih kena bebayar semua tang nya chukup-chukup aja meh. Peda aku nyau enda gawa udah lama. Jay lalu madah ngagai aku, uji deh ngagai pub siti tu. Pub orang tuai. Ba dia mayuh bini orang tang laki sida iya nadai ba menua. Baka nya meh sida iya bisi duit. Malam nya ga aku lalu mai Jay ngagai pub nya. Tama aja ngagai pub nya semua bala ibu bala aya iya tuai ba dia. Gaya sida semua skandal enggau pangan diri sigi ukai melaki bini. Tapi nadai siku berani berandau enggau kami duai Jay. Semua orang dia nyeling-nyeling. Enda puas ati meda tua Jay. Aku nyau ke mai Jay pulai. Tang Jay madah nganti dulu. Jay alu berandau enggau siku ibu tu. Udah nya ibu nya alu mai gabung mija. Aku alu nanya ibu nya, nama ga orang ba dia tak baka ngai meda tua Jay kitu. Lalu ibu nya madah laban orang ditu enda biasa enti orang biak-biak tama kitu. Takut ke nama-nama ku iya. Udah nya baru ku faham. Nangi ke kami tu polis meh ko maksud iya. Tembu ngirup semua. Kami sida ibu nya bepinta ke numbur telipun ke semua. Udah nya iya selalu ngangau ke aku enggau Jay ngirup dia. Iya melanja semua. Udah nya tuai ibu nya makin rapat. Iya madah iya boring, laki iya gawa ba offshore. Bala anak udah besai. Udah nya lama-lama aku nyau disimpan ibu nya. Aku nerima aja meh ngicha ke enda kereja bisi orang meri duit. Sebulan iya meri aku 1500. Ok lah nya, besai agi gaji ari ku gawa ba ofis taun nya. 1500 nya enda temasuk enggau iya meli barang ke aku, utai pakai ku semua. Taja baka nya, aku tetap aja ngepap tinduk enggau indu biak. Senang meh idup ku maya nya. Ngibuh gawa bisi orang nupi, duit belanja pun nyau bisi kirum ke menua ga. Laban aku ke selalu ngepang enggau ibu nya, ibu bukai pun nguji-nguji nguntik aku. Sida iya bisi aja skandal tang tuai-tuai. Aku maya nya baru 25 taun, sigat agi. Ni ina sida enda gidan enggau aku. Udah nya, aku nguji merani kediri masang dua iku ibu. Siku meri 1500. Nyadi diatu aku bisi 3000. Lebih ari chukup gaji orang sepuluh taun lepas maya nya. Tang duai iya bela enda nemu seduai di madu ka aku. Enti kita ka nemu main enggau sida iba tu best laban sida iya enda lama. Sida semina rindu megai-megai aja. Sejam aja betemu enggau sida iya ba hotel udah nya pulai. Pandai-pandai meh ngaga lasan. Enti laki sida iya udah pulai ke darat lagi lah best. Sampai sebulan dua enda betemu tang duit tetap masuk. Udah nya aku nyau gian meda duit nyau makin mayuh. Aku masang tiga iku ibu. Diatu ku bulih 4500 sebulan. Amat nyamai ah enda kereja tapi tiap bulan duit masuk. Macam-macam utai ulih beli. Duit nya nadai disimpan. Sekejap aja duit abis. Makin mayuh makin jampat abis. Udah nya aku kantoi enggau tiga ibu tu. Deh ga sida sigi ngelala pangan diri. Selalu ngagai club meh nya. Sampai ngagai rumah aku sida ngiga aku. Sida tiga punyu belaya enggau pangan diri. Udah nya sida tiga bela ninggalka aku. Aku pun enda tan agi laban sida nganu-nganu ku. Udah nya aku bekelala enggau siku mau tu. Mau maksud ku nya laki tang baka indu. Kami duai bekelala ari Tinder. Ngam-ngam ga meh nya iya bisi ngagai Kuching. Iya majak chat ku mai betemu. Iya madah ka melanja makai semua. Aku apa agi, aku pun on saja lah laban meh nya nadai pengawa. Mai aku betemu enggau iya. Apu. Amat bajik ah. Bajik iya nya jauh alah orang indu. Iya nanya aku kereja nama semua. Aku jujur aja laban ko dalam ati aku. Udah tu ukai nya betemu agi. Ukai iya ngelala aku tu sapa. Iya pun ukai orang ditu. Lalu iya madah, OMG, so I jumpa orang yang betulan ni. Kangau aja nama sis nya Tasha au. Nyadi Tasha lalu offer ku nyadi exclusive dancer. Exclusive dancer tu bejoget Untuk private event tauka parti VVIP tang separuh telanjai. Aku nemu mesti kita enda nyangka orang Iban bisi kereja nya. Gaji sebulan dalam 10k nyentuk ke 15k. Bedau masuk enggau tips au. Tips sigi sampai 1000 untuk satu event nya bisi ga. Aku mula-mula nya enggai. Takut ke scammer, jual orang kini kitai. Agipun aku enda nemu enggau orang bejugit baka ke padah iya nya. Tang Tasha meyakinkan aku, tunjuk iya gambar semua. Enti enda nemu bejugit nang awak ko iya, iya ulih ngajar magang. Padah iya berapa gaji semua, iya madah tiket flight ngakai enggau endur diau semua disediaka sida iya. Aku pun berunding dua minggu baka nya. Ari ku ke nadai kereja diatu nyawai ga ku kin ku aku. Nama utai ke nyadi nyadi meh ku aku. Datai ku ba KLIA, Tasha lalu ngambi aku ngadu iku laki ngena kereta Alphard. Sebulan ku belajar menari au. Ukai nya menari biasa-biasa. Macam-macam orang udah dikelala aku kereja ba din. Udah nya makin lama aku ukai nyadi penari aja. Aku mega nyadi laki simpan Datin. Nyadi, sebulan Datin meri ku 5000. Sebulan nya au enda termasuk rumah sewa. Kereta enggau hadiah ti mar pun bisi ga. Aku agi aja kereja laban gaji ku sebulan pun termasuk enggau tips 15k, 30k. Sapa aja enggai kereja baka nya. Ba ditu senang agi ku inggai indu. Tiap malam tukar ganti indu. Bisi indu bayar, bisi mega indu free. Enti dikira dalam list ku tu, laban ku catat magang nama indu ke tinduk enggau aku, bisi 558 iku indu. Macam-macam bansa udah enggau aku tinduk. Bisi chelum, bisi burak. Udah tahap international aku tu. Ukai indu Malaysia aja. Aku mega bisi ngaga injection untuk cegah HIV. Nya aku enda takut. Duit bisi ga kapa ka takut. Aku pun bisi ngena sarung. Nyamai bro idup baka aku tu. Tapi nya lah. Kadang-kadang ku pikir ga, idup ku tu enda tenang laban kelalu mayuh ngaga dosa. Jauh ari Tuhan. Orang umur maya ku tu udah bebini, bisi anak, tang aku idup baka tu. Nama kebuah aku datai ditu ka bekunsi cherita enggau kita laban ari taun nyin kemari indai aku ngasuh aku bekelala enggau siku indu tu. Sama menua tang benung belajar ba ditu. Indai ku tiap hari nanya, Kemaya aku ka bebini? Indai ku majak ngasuh aku betemu enggau indu tu. Aku madah enggau indai ku, Ni bisi indu zaman diatu ka dijodoh baka nya. Ukai nya baka drama ba TV. Laban indai ku majak maksa-maksa aku, aku betemu enggau indu nya taun tu tadi. Aku ngambi iya ngagai kolej iya. Udah nya, Kami duai iya makai ba kedai semak kolej nya aja. Udah nya, makin lama aku nyau makin selesa. Kangau aja iya nya Flora. Flora tu enti bejaku pun siti-siti jaku iya tersusun senyum manis. Enti nitih planning aku, udah makai aku sigi ka nganjung iya pulai. Tang udah aku berandau enggau Flora, aku ke enggai pulai. Jujur aku madah, aku udah lama enda ngasai semua tu. Udah nya, maya aku nganjung iya pulai, iya nanya aku, Dini dek sembayang ba KL ditu? Ko iya. Aku malu ka nyaut. Aku ukai kala sembayang. Tang aku ngemulaka iya, aku madah, aku sembayang ba semak area rumah aku aja. Udah nya, iya madah sembayang meh ba ditu. Ditu mayuh orang Sarawak semayang ko iya. Udah nya tua Flora selalu chat sampai saritu. Tapi aku cuba untuk nahan perasaan aku. Aku nyaut chat iya pun selalu laun laban aku malu ke iya. Pagi-pagi iya chat wish good morning lalu nganjung jaku Tuhan. Aku tu ka amat betemu enggau Flora tang aku enggau mai iya betemu. Aku nahan perasaan rindu tu. Aku enggai madah ngagai iya. Aku bisi ati ka badu ari kereja aku tu. Enam taun da umur ku pun udah nyau ka 40 taun. Tang enti ku badu kereja nama gaga ku. Puluh taun aku udah dalam dunia tu. Aku nadai kemahiran dalam kereja taja aku bisi diploma. Enti kereja biasa sanggup ka aku. Aku udah begaji besai baka tu tiba-tiba mit gaji. Aku nemu Flora pun bisi ati ngagai aku. Aku pun buat bodoh aja. Laban ku kasih meda iya tetemuka laki baka aku. Patutkah aku jujur? Enti ku jujur, mesti iya kejika aku. Mesti iya enggai betemu enggau aku agi. Anang nganu aku au kita orang. Aku nemu ku salah. Aku ka keluar ari dunia tu semua. Tang beri meh aku masa. Ngagai kita ba luar din telebih agi kita ke biak anang salah milih jalai. Enti deh nyadi baka aku pedih ka keluar. Maya agi biak sigi nyamai laban kitai nadai mayuh utai runding. Udah tuai baka aku diatu mayuh utai ditesal. Idup sigi enda tenang. Ka pulai baru pun enda ulih. Nya aja cherita aku. Terima kasih Karya Kenyalang Network udah meri ku peluang bekunsi cherita ditu. Chukup pama di Jerry. Terima kasih laban udah datai kitu bekunsi cherita enggau kami semua. Cherita nya berdasarkan pengalaman sida iya empu nadai paksaan ari kami. Ambi meh teladan ke manah anang ngambi ke salah. Cherita dalam kain nyelai tang amat nyadi, aku Caroline Kamba mupuk dulu.